Teni le a pa kan hnulei ah emergency siizung ah a ummi a zawmi kha tu kha Deni kha a chuak cang. Pathian thawngin nan thlacam piaknak thawngin a pa zong kha hmaizarh hrawnghrang hi cu a chuak kho men lai ti kha kan ruah khawhmi a si i an ṭha ngaingai, an dam ngaingai cang ti kha hika hmun in thawngṭha vun in thanh ka duhmi hna si. A hleice nihin ah hin a hlan i kan Khrihfabu member hika hmun te hmun khat a rak i pumṭimi kha rian dang tete ruangah hmun dang tete ummi zong atu ah kan vun i tong ṭhan hna. Nuam tein chungkhar pakhat kan sinak kan vun i hrawm ṭhan tikah hin lawmh a um tuk hringhran ti kha vun chim ka duh. Cun mileng tete Khrih ah hawikom kan u kan nau hna nan mithmai kan in hmuh tik hna hin kan i lawm tuk. Hmailei caan zong ah caan ṭha Pathian nih a kan zaangfah cun hika hmun te hin Pathian bia i hrawmnak le thlacam ṭinak le Pathian thangṭhat ṭinak kha rak kan hrawm ve tawn ti kha hika hmun in vun chim ka duhmi si. Kan secretary nih tlamtling tein thawng a thanh cang bantuk khan tu zarhte i hika hin cungto le biakku thlacamnak zongah khan chungkhar pakhat kan si bantuk khan chungkhar pakhat kan sinak kha chiat kan ton ah lawmh kan ton ah i hrawmṭi ding kha philh lo ding in hika hmun in a hleicen vun thanh ṭhan vun chim ṭhan ka duhmi si. Thla ka vun cam ta lai. Dawtu ka pa, atu caan theng tiang nangmah nih nunnak damnak thaw na kan hlanh i cuticun niceu dawh te na kan serpiakmi chungah lunglawm tein i tong in hmunkhat te nangmah thangṭhat in nangmah bia i hrawmṭinak caan ṭha zong kan hmuh caan na min thangṭha ko seh. Hi caan tawi te nunnak thaw na kan pek i caan ṭha na kan serpiakmi chungah hin Bawipa kan Pathian, nifa kan nunnak a sullam ngei ten kan nunnak kan hman i nangmah dawtnak khamhnak a co rih lomi hna nih nangmah dawtnak khamhnak thawngṭha kan cohlan i a co cangmi hna nih nangmah ram caah nangmah pennak caah rian a ṭuan chinmi kan si khawhnak ding caah nangmah nih nifa kan nunnak sullam ngei ten kan hmanter hram ko tiah na sinah thla kan cam. Caan tawi te na biathiang kan i hrawm ṭhan lai. Nangmah nih thlaw na chuahmi a si bantukin a ngaitu a chimtu kan dihlak nunnak ah sullam a ngeimi le ṭhawnnak a kan petu a si khawhnak ding ca nangmah na thrin thlaw kan chuahpiak ko tiah Jesuh lunglawm tein thla kan cam Bawipa kan Pathian. Amen. Nihin hi Johan thawngṭha kan vun peh ṭhan hna lai. Kan hnu zarh kha Johan thawngṭha Johan thawngṭha dal hranak kha kan chim i nihin hi dal 11nak kha kan chim lai. Johan thawngṭha dal hranak ah khan Jesuh Khrih kha tuluhnak kutka a sinak le tuukhal ṭha a sinak kong kha kan chim. Nihin ah a tlang tar ka duhmi cu Jesuh Khrih nih keimah hi thawhṭhannak le nunnak ka si tiah Lazaruh a thawhter tikah khan a chimmi bia kha a tlangpi ah chim ka duhmi a si. Baibal ca ka vun rel ti lai lo e. Johan thawngṭha dal 11nak chung kha keimah nih ka duhnak tete point out ka rak tuah lai i ka rak rel pah lai, ka rak chim pah lai ti kha hika hmun in hmasa bik ah vun chim ka duhmi si. Johan thawngṭha dal 11 kan rel tikah hin a bik in nan hmuh dingmi cu Lazaruh timi le Bethany timi khua kha tampi nan hmuh lai. A hmasa bik ah Lazaruh timi sullam cu zeidah si ti si ahcun Hebrew holh in Elizar ti a si i a sullam cu Pathian nih bawmhmi tinak a si. Amah minung sinak le a min hi a rak i kaih ngai. Te Judah mi pawl min an i sak tikah hin an min le a sullam khi aa kaih ngai tein min an i sak i hika hin Lazaruh timi a sullam cu Pathian nih a bawmhmi tinak kha si. A pahnihnak ah Bethany timi kha nan hmuh lai i Bethany timi a sullam cu zeidah si ti si ahcun theipi kung inn, theipi inn asilole zawtnak, fahnak, harnak tinak kha si. Bethany ti sullam maw? Khakha Johan thawngṭha dal 11 kan rel tikah khan kha sullam kha tampi kan hmuh khawhmi a si. Cun King James Bible var King James nan rel si ahcun Bethany timi kha Bethabara ti an ṭial lai. Bethabara timi le Bethany timi kha a sullam aa dangmi si lo, aa khatmi si ko. Bible kan rel tikah hin zei ka ti lai, version tampi a um i an ṭialmi hi a tla a caan caan tete tak ahcun aa khatmi an si ko. Khatmi khua kha an chimnak a si ko kha vun langhter ṭhan ka duhmi si. Bethany hi Jerusalem in meng hnih dengmang a hlatmi si i lam nai te Jesuh Khrih nih atu le tu a tlun kalnak i a hmannak lengmang, a um a camnak lengmang hmun a si ti kha hmasa bik ah Bethany timi kong he pehtlai in vun chim ka duh. Bethany timi hi Bible chungah record panga paruk an ṭialmi a um i cu chungah cun Bethany a pakhatnak Bible chung kan hmuhmi cu atu Johan dal 11 caang khatnak ah khan Martha le Mary le Lazaru i an khua a si ti. Makha kha Bethany timi khua a pakhatnak Lazaru le Martha le Mary an umnak khua a si. A pahnihnak cu Farasi mi Simon timi kha thinghmui hma zawtnak a ngeimi pa umnak khua a si. Jesuh Khrih rawl ei a sawmtu kha maw makha kha Bethany khua ummi si ve. A pathumnak cu zeidah si ti si ahcun Jesuh Khrih kha Mary nih a rak ra i a ke ah chiti a toih i a ṭap i a sam in a hnawhnak hmun kha Bethany ṭhiamṭhiam si. Cun Jesuh Khrih nih theipi kung chiat a sernak kha nihin ni thawk in tlai ti hlah tiah chiat a sernak hmun kha Bethany ṭhiamṭhiam a si. Cun zeidah si rih ti si ahcun Jesuh Khrih kha sunparnak in Jerusalem ah a luh lai tikah timhtuahnak a rak ngeihnak khua kha Bethany a si. Tu Bible cang ka vun tarmi hna kha atu ka rak chimmi thluahmah kha an si. Cun zeidah si rih ti si ahcun Jesuh Khrih vawlei rian a ṭuan i a donghnak te a umnak hmun hi Bethany ṭhiamṭhiam a si. Cucu Matthai 21 17 kha a si. Cun Jesuh Khrih vawlei in van a kainak hmun hi Bethany a si. Cucu Bible ah hin Bethany timi hi tampi record a tuah i Jesuh Khrih vawlei a tlon len lio ah hin hmunhma biapi ngaingai in a chiahmi hmun a si. Bible cang khat ten donghnak ka vun rel ta hmanh lai. Luke a ngan 24 a hme 50 51. Cun khuapi chung khan a chuak a chuahpi hna i Bethany khua tiang a kalpi hna. Jesuh Khrih nih khan a zultu hna kha Bethany tiang a kalpi hna i khika ah a kut a hler i thluachuah a pek hna. Thluachuah a pek lio hna ah cun an sinin aa ṭhen i van ah a kai. Cucaah cun Bethany khua hi Jesuh Khrih i van a kainak hmun zong a si ti kha hi Bible hi Johan thawngṭha dal 11 kan rel tikah Bethany timi he pehtlai in theih a herhmi tete kha hmasa bik ah vun theihter ka duhmi hna si. Cun Jesuh Khrih nih hin mithi a thawhtermi hna hi Lazaruh lawng a si lo. Lazaruh lawng si loin minung pathum a thawhter hna i cucu aho le ho dah an si ti si ahcun hmasa bik ah hin sinagog uktu pa Jairus fanu te kha a thih tikah Jesuh Khrih nih a thawhter. A pakhatnak, a pahnihnak ah cun Nain timi khua ah khan nuhmeinu a fapa te a thi ve i Jesuh Khrih nih a thawhter. Atu ah hin Lazaruh a thi i Jesuh Khrih nih a thawhter i Bible chungah hin Jesuh Khrih nih mithi a thawhter hi pathum an si ti kha theih awk a ṭha ngaimi a si. A si ahcun Bible chungah kan vun lut cang lai i a caang caang ruknak te kha hmasa bik ah ka vun rel lai i ka vun chim lai. Johan dal 11 caang ruknak ah khan Lazaru cu a zaw ti thawng kha a thei nain a umnak hmun ah khan nihnih a caam rih. Jesuh Khrih zei ruangah dah a tlai? Zei ruangah dah an duh ning an duh ni caan ah hin a phak lo i a tlai? Nihnih bak a tlai, nihnih a caam rih e ti. Lazaru kha a zawt tikah khan Martha le Mary a far le nih khan Bawipa na dawtmi Lazaru na hawipa a zaw tuk cang hi tiah an cah tikah Jesuh Khrih nih direct an sinah a kal lo. Direct an sinah kal lo i tlai hnu pi ah a thih hnu pi ah a va phan. Cucu zumtu mi hna nifa kan nunnak ah hin theih a har ngaingaimi si. Nifa kan nunnak hin zumtu kan sinak hin theih a har bikmi puai pakhat chim u kan ti hna selaw mah hihi chim awk ṭhami si. Zeicah kan ti si ahcun Jesuh Khrih kan fuh ko, kan panh ko, thla kan cam ko, kan kawh ko, kan au ko na tein kan duh ning in thil a kal lomi tampi um. Atu zong hin thawngpang kan theih cio si lo mei aw. Lairam ah kan kaltakmi hna zumtu ṭhaṭha kan pa le Pathian bia phuang thluahmahmi pastor Khrihfabu a tukhal ṭha evangelist thawngṭha chim tampi nihin ni caan ah hi tluk in thawngpang kan theihmi hi nan khuaruahhar cio ko lo mei aw. Zia Pathian fale an si ko ṭung. Pathian sinah Pathian thawngṭha phuangmi Pathian nih pei anmah hmanh hi chan saupi tiang nunpi in thawngṭha vawlei a karhnak ding caah caan saupi hmang hna seh ti pei kan saduhthah si cu. Cucu pei kan thlacamnak si cu zei ruang ah dah nihin ah hin hi bantuk in thawngpang kan theih i pakhat hnu pakhat in Facebook van kau tikah hin thihnak dar lawng te hi kan hmuh i cu chungah cun upa sau deuh a ṭuanmi zumtu ṭha deuh pastor reverend tampi nih an kan liamtak tikah hin zumtu hna caah atu lio tein question pakhat hal lo awk a ṭha lomi cu ziah kan hal ko ṭung ziah thla kan cam ko ṭung ziah Bawipa nih a kan leh lo ziah kan duh ning in thil a kal lo ti hi question pakhat a si. Cucu vawlei dongh tiang hohmanh nih kan pek khawh lo dingmi question a si. Pathian lawnglawng nih theih. Pathian lawnglawng nih theih ca hin Bawipa zeidah tuahter na kan duh, zeidah na tinhmi a si, zeidah siter na kan duh timi tu kha kan hngalh kan fian khawh i Pathian duhnak zeidah si ti kawl tu kha zumtu mi kan rian a si. Minung pakhat kha nih hiti an thihnak cu cu ruangah a si, cutin thil a si, khatin a si tiah kan chim cio ko lai. Atu Laimi cu tlawmpal ah makha kha an cannak kha a hnu ah cucaah si timi khi Facebook ah tampi an ṭial te lai zoh hmanh u. Sihmanhsehlaw a theitu hi minung si loin Pathian lawnglawng Pathian nih hin kan nunnak a ngeih i kan thihnak zong hi Pathian nih hin a theih dihmi a si. Har kan tonmi zong Pathian nih a hmuh dihmi a si. A hngalh lomi thil vawlei ah kan samfa fa khat te hmanh hi amah hngalh loin vawlei a tla lo. Pathian nih a thei a hngalh dih. Pathian nih thei loin pakhat te hmanh a um lo Pathian nih a hngalh. Sihmanhsehlaw hika hin Lazaruh a thi hi Lazaruh a zawt tuk hi Jesuh Khrih nih a hngalh ko na tein an duh ning caan ah a va phan lo. An duh ning caan ah a va kal lo. Okay, zei ruang dah a kal lo timi a pakhatnak cu zeidah si ti si ahcun Jesuh Khrih hi ziah mi a damter khawh lo ca maw si? Asiloah mithi a thawhter khawh lo ca maw si? Vancung lawng ah hin maw mithi hi kan nun te lai tinak khi maw si hnga? Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih tinhmi a ngeihmi a pakhatnak cu zeidah si ti si ahcun Johan a ngan 11 a me 14 15nak ah khan a tinhmi pakhatnak a chim. Ka vun rel hmanh lai. Lazaru kha a thi sihmanhsehlaw a sin i ka um lo cu nanmah caah a ṭha. Lazaru a thi. Ngaihchiatnak an tong, an mitthli a tla, an lungre a thei. Sihmanhsehlaw kha Lazaru a thihnak i atu i ka um lo hi nanmah caah a ṭha ti. Thihnak man sisehlaw Pathian nih cun kan caah a ṭhami si ahcun a senh cu. An ngaihchiatnak kha a senh. Lazaru a thihnak kha a senh. Zeicahtiah nanmah ca ṭha. Zeicahtiah nan zumh khawh deuh lai a ti hna. Keimah hi ahodah ka si ti hi atu Lazaru a thihnak hin nan ka zumh khawh deuh lai. Lazaru thihnak hi a ṭha. Lazaru a zawtmi hi tluk in a ummi, an kaumi, ka kal lomi hi a ṭha, nanmah caah a ṭha. Zeicahtiah nan ka zumh deuh lai a ti. Jesuh Khrih nih a zultu hna hi kum thum chung vawlei ah hin training a pek tik hna ah hin a phunphun Pathian Fapa a sinak an hngalh khawhnak ding caah hin khuaruahhar thil tampi a tuah. Mizaw tampi a damter. Sihmanhsehlaw atu cu thil khuaruahhar tuah si lo. Mizaw damter si lo. A thi cangmi thawhternak a si caah hin nan ka zumh deuh lai ti. Caan tampi ahcun kan duh ning in thil a kal khawh lomi, thla kan cam len zongah kan thlacamnak kan hmuh khawh lomi hi Bawipa nih a mithmai hi hmuhter a kan duh caah a si cu. Thuk deuh in amah hi kan zumh khawhnak deuh ding caah Pathian fa a sinak hi ka mi hna nih ka hngal hna seh ti a duh tikah hin minung hna kan ruah ning in thil a kal lomi tampi a um. Atu ka vun chim cu si. Harnak hi tampi a tlung rih lai, a um rih lai. Sihmanhsehlaw zumtu mi hna kan ca cun Pathian kan naih khawhnak ding a sinak kha biapi bikmi si. Cucu hika hin Jesuh Khrih nih hin a va phak lonak kha a ṭha ti a tinak a pakhatnak a si. A pahnihnak cu Johan dal 11 cang 20 le cang nganak ah phi a vun pek ṭhanmi cu zeidah si tiah cun Jesuh nih Martha cu keimah hi thawhṭhannak le nunnak cu ka si. Keimah ka zummi paoh cu a thi hmanh thi hna sehlaw a nung lai. Jesuh Khrih kha kha ah khan Lazaruh a thih bak ah khan aw thihnak in nunnak petu a si. Thihnak in thawhternak hi amah nawl a si, amah cung a um ti kha fiang tein an hngalh. Khakha Lazaruh rak thi hlah sehlaw nunter thawhṭhan kha a um hnga lo i Jesuh Khrih thihnak thawhṭhannak a si kha mi vialte nih khan an hngal hnga lo. Cucaah cun hi thihnak hi minung caah fak ko hmanh sehlaw Pathian Fapa sunparnak a hmuhnak a si. Pathian fa sinak a langhnak kha kha thihnak thawng khan a si. Nihin ni a harnak kan tonmi hi caan tampi ahcun kan harnak lawng hi kan focus, kan harnak lawng hi kan zoh. Zei ruang dah ka thlacamnak a ka leh lo, zei ruang ah dah ka fale ka duh ning in an ṭhan lo, zei ruang dah kan Khrihfabu hi kan duh ning in an um lo tiah kan ti ko lai na tein Pathian nih cun tinhmi a ngei i a tinhmi a tlinnak ding ahcun zei paoh te hi Pathian nih a duh ning in a tuah ko hna. Kanmah tu nih khan hi Pathian tinhmi hi zeidah si ti fian kha a biapi ngaimi si. Clark timi Bible hrilhfiah ṭial thiamtu pa nih a ṭialmi ka duh ngaimi cu zeidah si ti si ahcun Jesuh nih khan Lazaruh a zawt lio i a zual tuk cang ti a far le nan cah lio ah khan Jesuh Khrih kha Martha le Mary sinah khan va kal seh law a thih hlan ah mu va kal seh law Bawipa kan ṭapa hi zoh ko hi a thi cang lai kan bawm sawh ko damnak kan pek piak sawh ko tiah an ka nawl hnga e ti an ka nawl tikah cun ka zaangfak tuk hna lai i a tlunnak lengmang mi a camnak lengmang mi a hawikom ṭhan si tikah khati an nawl tikah khan Lazaruh a zawmi kha ka vun damter hnga i a dam hnga ti. Sihmanhsehlaw atu cu zawtnak damternak men lawng si loin a thi cangmi thawhter a si caah hin hi Jesuh Khrih an sin i a va kal lomi hi a ṭhatnak cu cucu si ee ti. Atu cu zawtnak damternak lawng si loin thihnak in thawhter a si caah Pathian nih sunparnak ngan deuh a co ti. Cucaah cun piatana hi a ngan deuhdeuh kan co hin Pathian mithmai hi tam deuhdeuh in hmuh si ve cu. Pathian rianṭuannak hi thuk deuh kau deuh in fian khawh si ve cu. Kan piatana hi a fat le ngan hi aa khat cio lai lo. Asinain an dihlak in kanmah ca sullam an ngei dih. Piatana hi sullam ngei tein na ton si ahcun na caah a ṭha. Kan caah a ṭha. Cucu na let khan kho maw let khan kho lo ding. Lawmhnak lawngte hi ṭhatnak lawngte hi tong thluahmah hmanh Pathian mithmai na hmu kho lem lai lo. Pathian ṭhatnak hi na rel kho tuk lai lo. Asinain zaw hmanh fak hmanh a tum tum bik pa si ti aunak kha a thi deng cu hika um hlah selaw tu hi tum bik pa hi kan hmu hnga maw ti. Sihmanhsehlaw kha bantuk muihnak kan um lio caan i Pathian ti dah lo fu ding pan ding kan ngeih ti lo lio caan ah khan dakaw kan vun dam ṭhan tikah Pathian rianṭuannak, Pathian ṭhatning, zeitluk in dah Pathian ṭhawnnak timi a ngannak kha kan vun teh tikah hin Pathian lianngannak sunparnak hi piatana ngan deuhmi kan ton tikah hin a langh khunnak cu si cu. Cucaah cun u le nau hna, harnak kan ton tikah, thawngpang nan theih tikah hin a harnak kong lawng kha ruah in lungre theih ding a si lo. Zumtu mi hna cu lungre thei ping ding i vawlei ah hin Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi hi nan lungre thei lungre thei nan hmu tikah lungre thei u ti si lo. Vawlei cu ka tei cang ti si cu. Vawlei harnak lungretheihnak nih hin a kan tei ding si lo i kanmah tu nih khan kha lungretheihnak, vansannak, zawtnak, thihnak vialte kha in tuar khawh ding, tei khawh ding tu kha Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi si. Cucu zeitik caan ah kan tei lai ti si ahcun, aw Bawipa hi hihin hin tinhmi a ngei. Ka tonmi nih amah naihter a kan duh. hi kan tonmi nih amah thangṭhat a kan duh timi kan hngalh tikah hin dakaw cu piahtana hna cu nih a kan tei khawh lonak si cu. Hika hin hmasa bik ah Jesuh Khrih kha Lazarus sinah a va phak lonak a tlainak a ruang cu Pathian sunparnak kha mi vialte nih hmu hna seh ti kha a duh caah khan a si. Pathian rianṭuan ning hi khuaruahhar taktak a si. Hi kong hi chim ding ah hin saupi chim ding ka ngei. Keimah pumpak zong in ka tonmi thil hi an rak um. Baibal chung kan vun char si ahcun tahchunhnak ah chim lo awk a ṭha lomi cu Sadrak, Mesak le Abednego maw Judah tlangval pathum hna kha kha zohṭupi Nebuchadnezzar zohṭupi kha nan bia lai lo, a biami cu meiphu chungah paih a si lai tiah order an chuah tikah Bawipa Pathian an ṭanh tuk i an bia bak lo he. An ṭanh tuk mu, Pathian an ṭanh tuk. An ṭanh tuk ko bua Pathian nih zei ruang ah dah hi tluk in a ka ṭanhmi, hi tluk in keimah lei ah a ṭangmi hi tiah khamh hna lo, meiphu chungah tlakter dingin khun a piuh cu Pathian nih. Pathian nih hin amah an ṭanh tuk ko. Minung tampi lakah anmah pathum nih khan Pathian an ṭanhnak an langhter ko natein Pathian nih harnak an ton dingmi kha a set bak ko hna. Meiphu thlung bak an thlak ko hna. Asinain meiphu chung an vun thlak hnu tu ah khan Pathian nih sunparnak a hmu i mei nih an samfang fang khat te hmanh a kang hna lo i mei rim zong an nam lo i pathum a simi kha pali in an hmuh hna i kan Pathian min thangṭha ko seh. Harnak timi hi Pathian nih a setnak a ruang cu amah hi sunpar co a duh. Mi vialte nih keimah Pathian ka si hngal hna seh ti a duh caah a si cu. Cucu zumtu mi hna pumpak cio kan nunnak a harnak kan tonmi vialte hi Pathian sunparnak caah a hmang kho dingmi lawngte kan si. Ahodah siri ti si ahcun Jesuh Khrih nih a zultu kha thlichia kha an vun ton tikah kan thi lai maw kan nung lai maw tiah lungrethei le vansang an um zia tuan te ah Jesuh Khrih nih thlichia cu daihter ko lo. Jesuh Khrih nih a theih ko ee ti aa hngilh lo. Asinain an tha a dih cang, kan thi ko lai, zei ti tu awk kan hngal lo an ti hnu lawnglawng ah Jesuh Khrih nih khan thlichia kha a daihter. Zeicahtiah Jesuh Khrih nih a zultu hna kha thlichia hi tluk in a ṭhawngmi nanmah nih zeiti hmanh in nan tuah khawh lomi keimah nih ka tuah khawh ti kha Pathian a sinak kha chimh langhter a duh hna caah khan si. Ahodah si rih ti si ahcun Kana khua nupi ṭhitnak zongah khan Jesuh Khrih kha an vun sawm ve tikah an mitsur zu a dih le dih lo cu Pathian a si cu a hngalh lai cu. A dih dengmang cang maw, zeidah an lawh ti a hngalh dih lai. Sihmanhsehlaw a dih cikcek hlan lo rian a ṭuan duh lo. A dih cikcek hlan lo minung tuaknak le minung ruahnak ṭuan khawhnak a dih hnu lawngah hin lungrethei in mualpho an um cang lai hnu ah khan Jesuh Khrih kha a cawlcang i, aw, a um lomi zong a umter khotu keimah ka si ti hmanh hi zu ah a canter khotu keimah ka si ti kha langhter a duh hna caah mualphonak an hnu minung sinak in mualphonak an in lai te ah khan Jesuh Khrih nih kha ti kha mitsur zu a canternak si. Ka chim duhmi cu nifa kan nunnak ah hin aho cio paoh kan lungretheihnak hi aa khat cio lo. Sihmanhsehlaw kan lungretheihnak, kan inn kan tuarmi harnak vialte nih hin Pathian sunparnak langhternak ca hin Pathian nih hman a kan duh. Ram khat ah voikhat cu a ngakchia ten a cuap a ṭha lomi pa um. Cuap ṭhat lo cu, cuap ṭha lomi paohpaoh cu zeidah hau ti cun exercise tuah hau cu. Cuap kha lumter peng te, linhter peng, thi ṭha ten kal teng peng a hau. Cucaah cun cuap zawtnak a ngei ca khan a ngakchia ten a lema kha tuah lengmang. A lema tuah tikah voi khat cu piampuai ah ram tampi i zuamnak ah ram he te si ko na ten cu cuap zawtnak a ngeimi pa cu nih pakhatnak a hmuh cu. Inn ṭha i van tuah i, cia nang hi ram fate na si, ram minthang zong na si lo, zeitindah mah hi pakhatnak na hmuh khon ti tikah kei ka ngakchia ten cuap zawtnak ka ngei ee. Cu ka cuap zawtnak ruangah cun exercise tuah peng a hauh tikah hihi a lem ah ka tuah i tu hi ka hmuhnak si. A cuap zawtnak kha champion a hmuhnak tua cang ko cu. Ka chim duhmi cu kan chanbaunak, kan tlamtlin lonak, kan harnak, kan lungretheihnak ni fatin kan relmi thawngpang chia vialte hi Bawipa nih hin lawmhnak zong a thlen khawh i a sunparnak langhternak ding ca zong a si kho i Pathian nih hin tinhmi a ngeimi cu minung vialte hi amah sinah kir dih hna seh ti bak lo ti ding dang zeihmanh a ngei lo. Kan tonmi thil vialte hi Pathian nih tinhmi a ngeihmi cu mi vialte nih ka sin ah ra hna seh, ka dawtnak thei hna seh, keimah khamhnak hi co dih hna seh law nunnak hi ka chiahpiakmi hna hi co ve hna seh ti hi Pathian nih tinhmi a ngeihmi a si. Johan a ngan lei khat a hme pali cu bia cu Jesuh nih a theih tikah hi zawtnak hi a donghnak cu a thihnak a si lai lo sihmanhsehlaw Pathian sunparnak langhternak caah a si lai i hi thawng hin Pathian Fapa zong nih sunparnak a hmuh lai. Cucaah cun hi Lazaruh a zawt a fah lio i an auh tik i Jesuh Khrih a phak lonak hi a ruang cu Pathian sunparnak mi vialte nih an hmuh khawhnak ding a si ti kha pakhatnak chim ka duhmi si. A pahnihnak ah khan Jesuh a ṭap timi kha kan rel khawhmi si. Johan a ngan 33 a hme, a Johan 11 a hme 33 35 Jesuh nih Mary a ṭah le a sin i a rami Judah mi hna an ṭah kha a hmuh hna i an harno a ṭam i a lung a hno. Khuazei ah dah an vui tiah a ti hna. Ra law rak zoh tuah, Bawipa tiah a le an le. Jesuh cu a ṭap. Jesuh hi zei ruangah dah a ṭah? Pathian fa si lo maw? A zei ruangah dah a ṭah ve? Jesuh Khrih hi Bible ca chungah hin a ṭap timi hi voi thum an ṭial, an langhter. A voi khatnak a ṭah cu Jerusalem kha a langhla tin a cuanh tikah hin amah a hngal lomi, amah a zum lomi hna tam tuk a hmuh hna tikah hin a Jerusalem khi lamhlat pin a zoh i a ṭah. A pahnihnak cu Pathian sinah vawlei mi hna vialte ca hin mitthli tla le aihramnak he Pathian sinah thlacamnak he a nawl. A pathumnak a ṭahnak cu atu i a dawt tukmi a hawipa Lazaruh a thihnak ah khan a ṭahnak a si i Bible chungah Jesuh Khrih a ṭahnak hi hmun thum ah hmuh khawh a si. Jesuh Khrih a ṭahnak a ruang cu zei ruang bik ah dah a si ti si ahcun Jesuh Khrih hi kan ngaihchiatnak ah hin a ngaih a chia ve. Kan lawmhnak ah hin aa lawm vemi a si ti hi langhter a duh ca hin a ṭahnak a si. Johan dal 11 chung kan rel tikah love timi dawt timi he hmun thum ah kan rel kan hmuh khawh. Verse pathumnak ah a hme pathumnak, a hme panganak, a hme 36nak nan rel si ahcun Jesuh Khrih nih zeitluk in dah hi Lazaru le Mary le Martha a dawtnak hna kong he a dawt dawt timi hi atu le tu a hmanmi nan hmuh lai. Zei ruangah dah ti si ahcun hi Mary le Martha le Lazaru le Jesuh Khrih an i tlaihchannak, an i dawtnak hi a thuh tuk tikah hin, a san tuk tikah hin, vei an i hawikomhnak a naihniam tuk tikah hin nihin ni caan ah Jesuh Khrih nih hin a kan hlam bikmi cu amah he naihniam te um hi a si. Kha Ellen timi nih a chimmi bia cu zeidah si ti si ahcun Jesuh Khrih hi amah umnak inn le lo ngaingai a ngei lo ee ti. Anih cu thawngṭha chimnak a vahvaihnak i hawikom sinah hin a chuak a lut ei a ding i a tlong a lengmi a si. Ti cu hna chungah cun Mary le Martha le Lazaru te inn hi a chuah luhnak le a ṭhutdirnak inn pakhat bak a si ve ti hi Ellen nih hin ṭha tein a chimmi a si. Cucaah cun silai cu voikhat cu Jesuh Khrih le hawile kha Mary le Martha te inn ah an va tlun tikah khan Martha nih khan aa thawh i Bawipa, hi tluk ka busy mi hi zohhmanh hi, hi tluk in ka rian a tam, Mary cu zeihmanh rian ṭuan a ka bawm lo, chim a ti. Kha bantuk chim timi khi hawikom naihniam lo nih i ti phung si lo. Jesuh Khrih ka khual tlung a rel hnga seh law an ti ngam lai lo, an chim ngam lai lo. Asinain Mary nih khan Jesuh Khrih kha chungkhar pakhat bantuk aa naihniam taktakmi hawikom bak a ruah caah khan Bawipa chim, Mary zeihmanh rian a ka bawm lo tiah a tinak kha si. Cuti cun Jesuh Khrih nih khan kha Lazaru le Martha le Mary te kha a tlaihchan hna, a dawt tuk hna caah hin atu bantuk ngaihchiatnak an ton tikah hin a ṭahpinak hna a si Jesuh Khrih hi cu tluk in an i hawikomh, an i tlaihchan i an i dawt caah harnak an ton tik zongah hin Mary le Martha nih hin midang an zin an phut hna lo i midang thawng an that hna lo i midang an au hna lo i an bawipa an naihniam bik an zin phun awk ah ṭha bik tiah an i chiahmi ingṭhawng u simu bantukin an i ruahmi Jesuh Khrih kha harnak an ton caan zongah an sawmmi an thanhmi a si. Nihin ni ahodah na naihniam bik na thinlung bia na chimh bikmi an si. Nihin ni ah hin har na ton tikah hodah na hlam bik? Na lawmh caan ah hodah na hlam bik? Na tonmi thil hi hodah na chimh bik? Ka theih Facebook. Si lo mei u? Kan lungre thei tikah Facebook ah kan ṭial. Mi kan rem lonak kong si zong Facebook ah kan ṭial. Kan chungkhar a buai tikah Facebook ah kan ṭial. Nungak tlangval kong zong Facebook ah kan ṭial. Ahodah zin kan phut bik? Facebook. Cucaah cun Facebook zin kan phun lengmang mi Facebook nih hnangamnak lawmhnak a kan pe lai maw? Nemmam cu an in comment hna lai, a cheu nih cun i cai hna seh an ti ko lai, a cheu nih na bia khat in leh hna lai, na thin a hung chin lai, na post chin lai i a donghnak ah cun lungrethei in an chia zungzal lai. Cucaah cun na lungre thei tikah Facebook kha zin phun lengmang ti hlah. Lawmhnak aan pe kho lai lo, hnangamnak aan pe khotu ding Jesuh Khrih sin tu khan na zin phun cang. Na biathli kha chim cang, na buainak kha chim cang, na lungretheihnak kha chim cang. An naihniam bik tu, nangmah i chan an duh zungzal tu, na pawngte ah na mitthli a tlak caan zongah Martha le Mary hna sin i mitthli tlak a duh ve tu Jesuh Khrih nih kan mitthli tlaknak a tlakpi a kan duh ve. Kan lawmh caan a lawmhpi a kan duh ve. Kan pawng tein a um zungzal. Mary le Martha nih cun midang zin phun loin an harnak midang chim loin Jesuh Khrih Bawipa an chim tikah zawtnak si loin thihnak in a thawhter. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Jesuh kan chim tikah cun na piatana chim hlah, a thi ciami hmanh a thawhtertu pei si cu. Kan lawmhnak sang bik hnangam kan hmuhnak ding lam pakhat cu kan hawikom ṭha bik Jesuh Khrih kan chiah lawnglawng hin si. Vawlei ah hin lawmhnak taktak a kan petu ding thil pakhat hmanh um lo. Kan hawikom ṭha bik hi Jesuh Khrih kan chiah lawnglawng ah hin lawmhnak hnangamnak kan hmuh lai. Salm a ngan panga a hme pathum chungah Bawipa nih cun ka thlacamnak hi a theih zungzal ee. Ka vun rel hmanh lai kha. Zinglei ah ka aw kha na ka theihpiak. Nichuah ka te ah na sin i thla ka cam tawn i na ka lehnak kha ka hngalh tawn e. Zingfa te Bawipa ka aunak ka thlacamnak na ka theihpiak e. Nihin ni caan ah na pawng na kam ah na sining aan thei lo aan hngal lo tu an um zongah Bawipa nih cun nifate na auhnak aw hi a theih zungzal. A thei zungzal. Ka fapa hi a ka au, ka fapa hi a ka herh, ka fapa keimah lo in a um kho lo ti hi Bawipa nih a hngalh tuk caah nifa te na thlacamnak hi a ngaih zungzal. Bawipa kha au hmanh. Bawipa tiah au ve hmanh, na khuk i bil hmanh, Bawipa kha na harnak chim hmanh, na lungretheihnak chim hmanh, na aw ngai a duh zungzal tu hi Bawipa lawnglawng a si. Caan tampi ahcun kan nupi le hna nan rian kong in nan kan chimmi man kan ngaih huam lo caan tampi um cu mu. Mi kong kan chimmi man kan theih duh lo caan tampi a um. Bawipa cu nangmah na aunak hi ready tein ka fa ti aan ngai zungzal tu Pathian a si. Bawipa tu hi panh ko sih. Kan lungretheihnak zong hi Bawipa chim ko sih. Bawipa nih kan thlacamnak hi a ngaih zungzal ko ti hi Salm catialtu pa nih pakhatnak ah a chimmi si. A pahnihnak ah Jesuh Khrih hi kan kha Pathian nih kan thlacamnak a ngaih lawng si loin Jesuh Khrih hi zeidah si? Nunnak pek tiang bakin kanmah a kan dawtu a si. Johan a ngan hlei nga me hlei thum mi nih a hawile ca dawtnak ngan bik a ngeih khawhmi cu an ca i a nunnak pek hi a si ti kan Pathian min thangṭha ko seh. Ahodah a nunnak pek in an dawtu cu ahodah vawlei ah hin an um hnga maw? A nangmah keimah te hna mi ṭha atu Aung San Suu Kyi te hna pawl milian ngan pawl kha cu an caah thi a ngammi cu an va um phum ko hnga. Bible zong nih an um phum ko hnga te. Sihmanhsehlaw a nangmah misual, a nangmah le keimah aho i zei a si lem lomi hna pawl, nanmah le keimah caah hin aho dah cu a nunnak cu pek a ngamh lai, a siang lai? Sihmanhsehlaw misual a nangmah le keimah hi ahohmanh i nunnak pek zong a duh lo dingmi kha Jesuh Khrih nih cun a nunnak pek in a kan dawt i a nunnak pek ngamh in hawi ah a kan tlaih cang. Cucaah cun hawikom na ngei maw? Na ngei lo zongah vawlei ah hin na lungre thei hlah. Na hawikom ṭha bik Jesuh Khrih i chiah hmanh. Zumtu kan nunnak hin umhar a um lo, lungre-thei a um lo. Na chungah Thlarau Khrih na ngeih ahcun umpitu na ngei zungzal cu. Na tonmi kip hi an tonpi zungzaltu na ngei. Na lungre theih caan zongah thazaang chunglei in aan petu na ngei zungzal. Jesuh Khrih cu na hawi ṭha bik a si. Zeitluk tiangin dah aan dawt? Nunnak pek tiangin aan dawt. Nunnak peknak in a sang deuhmi dawtnak a um ti lo. Cucu Jesuh Khrih nih a kan dawt i hawi ah a kan ser. Zeidah si rih? Hebru ngan 13 a hme panga tangka hi duh tuk hlah u, nan ngeihmi ah khan nan lung awi ko u, zeicahtiah Pathian nih kan kal tak bal hna lai lo i kan hlaw bal hna lai lo a ti. Aho nu le va hi kan hlaw tawn si lo mei? A cheukhat cu vei ah let ṭhatnak ah tan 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 tiah kan ti ko na tein kum khat kum hnih a rau i kan i kaltak lengmang cu. American le bang ahcun kaltak hi zei rel si lo si lo mei u. Asinain Jesuh Khrih nih cun zeitik hmanh ah ka fa kan kaltak lai lo ti. Zei bantuk na si zongah hin kan kaltak bal lai lo. Na lungre thei hlah, na hak tu kau tuk hlah ti hi. Na hak tu kau tuk hlah. Hi pawl hakkauhnak kong hi cu zum lo tu hna pawl i lungre ni theihpi mi si ti. Zeitik hmanh kan kaltak hna lai lo, kan hlaw hna lai lo tiah a kan titu pei si cu. Cucu a ngeimi hna nunnak ah ziah lungrethei in kan um lai. Jesuh Khrih zeitik hmanh ah kan kaltak hna lai lo. Nan lungre theih hlah ti hi kan pawng tein Jesuh Khrih nih a kan chimhmi si. Johan ngan 13 a hme pakhat. Jesuh Khrih a kan dawtnak hi ri a ngei lomi unconditionally khi zei ka ti lai chini za in a kan dawtu a si lo. Kan ṭhat ca a kan dawtmi si lo. Kan din ca a kan dawtmi si lo. Kan i pek ruangah a kan dawtmi si lo. Pathian rian kan ṭuan ruangah a kan dawtmi si lo. Jesuh Khrih hi zei bantuk dirhmun na si zong aan daw zungzal tu Jesuh Khrih si. Ka vun rel hmanh lai. Johan ngan 13 a hme pakhat. Atu cu Lanhtak puai lai i lai kha a si cang. Jesuh nih vawlei hi kaltak i a pa sin kal caan kha phan cang tiah hngalh. Hi vawlei cung i a ummi kha a dawt zungzal hna i annih cu a dongh tiang hrimhrim in a dawt hna. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Jesuh Khrih nih Peter nih a ka hlawt te lai ti a thei ko lai cu a dawt ṭhiamṭhiam. Judah Iskariot nih a ka zuar te lai ti a hngalh ko lai. A dawt ṭhiamṭhiam. Nangmah le keimah hi misual mipalh mi ṭhalo kan si a fiang tuk ko lai cu mu. A kan dawt ṭhiamṭhiam. Pathian dawtnak kong kan ruat tik hin nu le pa nih fale kong fale kan dawt hna bantukin ruat hlah u. Nu le pa tham cu kan fale a fel deuhmi, a ṭha deuhmi hna cu mithmai ṭha kan pek deuh hna i a sual deuhmi cu cheukhat cu vei fa sinak hmanh nih a hlonhmi zong an um cu. Cucaah cun Pathian nih a kan dawtnak hi cu kanmah kan lei i kan din kan fel kan ṭhat ruang i si loin anih cu ri ngei loin zeitik caan paoh ah a kan daw zungzaltu a si ti kha hika hin vun langhter ka duhmi a si. A pathumnak cu zeidah si ti si ahcun Johan dal 11 a hme 43. Cu bia a chim dih in aw thangpi in a vun auh i Lazaruh rak chuak tuah tiah a ti. Lazaruh kha a thih tikah an vui i nili hrawng a rau cang i a thut hmanh a thu cang lai ti kha si. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih a kaltak lo i a thu thluahmahmi thlan chung i Lazaruh ruak kha a va fuh. Sullam ngei taktak in Johan nih ca a ṭial. Kha Johan kong kan cawn tikin Johan hi ca a ṭial tikah a ni le thla a kum a zei paoh te sullam ngei dih in a ṭial i atu i miruak a va fuhnak zong hi a sullam ngei tein a ṭial. Hika hin Petras timi doctor Petras timi nih hrilhfiah a ṭialmi pakhat ka duh ngaimi cu zeidah si ti si ahcun zumtu hna hi te Pathian he kan pehtlaihnak a cah tikah Pathian he kan i pehtlaih ti lo tikah vawlei fa kan si tikah hin Lazaruh bantukin lungkua chungah a thumi bantukin kan rim a chia te. Kha ka chim ṭhan hmanh lai. Zumtu mi hna hi kan chung i Khrih a um lo tikah Pathian fa sinak kan ngeih lo tikah hin vawlei ah hin Lazaruh bantukin a thu ciami Lazaruh bantukin kan rim a chia te. Ahohmanh nih kan rim hi an duh lo, an rem lo. Pathian Pathian kha na theih lo i Pathian he pehtlaihnak a cah i Khrih thlarau na chungah a um lo si ahcun nangmah i control tu na ngeih ti lo caah thlarau in na chunglei in rianṭuantu a um ti lo caah nangmah hi mithu miruak bantuk na si. Ahohmanh nih an kan rem lo, aho ca zongah kan thaw kan nam ti lo. Rianṭuannak zongah, chungkhar zongah, Khrihfabu chung zongah kan thlum kan al kho ti lo. Zeicah? Kan chungah hin cawnpiaktu thlarau kan ngeih lo caah a si. Cucaah cun kan chungah thlarau a um lo ahcun Lazaruh bantukin a thu a nam menmi kan si. Sihmanhsehlaw kha bantuk a chung i thlarau um lomi, Pathian he aa ṭhen cangmi mithu miruak kha Jesuh Khrih nih cun a fuh ṭhiamṭhiam. A kaltak lo, a hlaw lo. Jesuh Khrih nih a va kal a va fuh lawng si loin thangpi na au. Lazaruh ka dua rak chuak tuah tiah din tein a ti lo. Lazaruh rak chuak a ti, thangpi na au. Jesuh Khrih nih a thu cangmi, amah he aa ṭhen cangmi kha thang taktak in vailam cungin a kan au, a kan fuh. Vailam cungin nang hi Pathian he aa ṭhen cangmi, a thu cangmi na si, ka fa rak ra tiah vailam cungin thangpi na kan autu kan Pathian a si. Cucaah nang hi nihin ah hin Pathian he aa ṭhen cangmi na si zongah, na chunglei ah thlarau na ngeih rih lo a si zong hin Bawipa nih hin na umnak hmun te aan fuh i thangpin vailam cungin aan auh i nunter aan duh. Nunnak hrawmh aan duh. Amah cu thawhṭhannak le nunnak cu pei si cu. Amah a zummi paoh cu vawlei ah hin thi ko hmanh selaw an nung ṭhan lai ee a ti. Caan tampi ahcun kan thi lai i kan lo lai tiah a ruatmi tampi kan um cu atu ah hin. A minung tam cu kan thi lai i zei kan va si lai kan hngal lo, a lo zong va lo te selaw hngal lo. No, kan lo lai lo. Pathian bia si, kan lo lai lo. Kan thi hnu ah hin nunnak um dakaw. Cu nunnak cu Jesuh Khrih a kan kamhmi cu si cu. Keimah nan ka zumh si ahcun a thi man thi man hna sehlaw an tho ṭhan lai. Cucu Jesuh Khrih nih a kan kamhmi si. Khrihfa zumtu kan sinak a muru bik cu cucu si cu. A cu lo ahcun zeidah Pathian cu biak a hau? Jesuh Khrih cu zeidah zumh a hau? Kannih cu vawlei ca lawnglawng ah hin kan buai i kan thi hnu ca nunnak hi kan buai lo ca hin dok kan duh paoh in vawlei ah kan tlunlennak si tawn cu. A taktak buai awk simi cu kan thih hnu ca si cu. Kan thih hnu ah hin caan dong ti loin caan va hman rih dingmi a si ti hi kan nun lio hin kan fiang kho bak lo. Jesuh Khrih nih keimah a ka zummi cu a thi hmanh thi sehlaw an tho ṭhan lai, an nung lai. A donghnak ah, a donghnak ah Johan a ngan 11 a hme 44. Mithi pa cu a kut le a ke ruak puan zual bu le a hmai khuh puan he khan a hung chuak. Jesuh nih phoih u law kal seh tiah ti hna. Jesuh nih khan a vun thawhter tikah cu miruak pa minam cangmi Lazaruh pa cu a vun tho i Jesuh Khrih nih an zualnak puan vialte, a ban te hna, a pum te hna an zualnak puan vialte kha phoih u law kal cang seh. Jesuh Khrih ah nun a ngeimi, Jesuh Khrih a zum cangmi, thawhṭhan nun a ngeimi cu lenglei in a thu le ma nih an kan zualnak vialte hi phoih a hau, kaltak a hau, kan minung hring kan thutnak vialte hi kaltak bak a hau. Jesuh Khrih nunnak naa hrawm maw? Jesuh Khrih nunnak aa hrawmmi cu kha bantuk vawlei titsa a thumi pi puan zualpi he hmai ah kal khawh a si lo. Zei nih dah tu hi an tuam? Zei puan nih dah an tuam? Zei nih dah hmai ah an kalter khawh lo? Zei nih dah hmai ah kan kalter khawh lo? Nunnak thawhṭhannak nun a ngei cangmi cu kha lenglei ah kan tuammi vialte nifa kan nunnak i Satan nih a kan ṭawnṭemnak vialte hi phoih dih hna zet hi Jesuh Khrih nih a kan duhmi si. Phoih ding tampi kan ngei cio. Phoih ding tampi kan ngei cio. Kan chungkhar, kan Khrihfabu, kan pawngkam, kan rianṭuan nifa kan nunnak ah hin zei nih dah an ṭawnṭem i kal thiam loin an tuah. Cucu nihin ah hin Jesuh Khrih nih phoih u, kal seh. Phoih cang hna usih. Khrih ah nunnak a ngeimi cu a kan ṭawnṭemtu vialte Satan rianṭuannak vialte he phoih i hmai ah kal ding hi Jesuh Khrih nih a kan tinhpiakmi a si. Jesuh Khrih cu thawhṭhannak le nunnak a si. Kan dihlak ca Pathian nih thlaw kan chuahpiak seh. Sile kan dihlak te dir hna usih law thluachuah thangṭhatnak hla kan sa lai keimah thlacamnak in kan donghter hna lai. Dawtnak Pathian vel ngeitu kan Pa na min thangṭhat in um ko seh. Zeitluk in dah na fale na kan dawt.